Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, jadi kali ini I will show you the view of negeri di atas awan. Ini dia Gunung Luhur Citorek negeri di atas awan, dan ini kita proses ke atasnya guys. Lihat tiketnya. Ya, tiketnya di bawah teman. Ya, itu. Oh itu. Oh iya, kasih ya. Oke, itu ada pembayaran tiket. Jadi pas kita masuk bayar tiket dulu. Nah, ini proses perjalanan ini. Suasana agak gelap. This is the story. Tapi udah pudar jadi nggak bisa bacanya. Oke. Ini dia guys. Kelihatan nggak ya? Perjalanan nggak terlalu curam sih, biasa aja. Santuy perjalanannya. This is it, negeri di atas awan. Perjalanan lumayan, nggak terlalu tinggi sih. Tuh ada yang mau ke bawah tuh. Lihat view-view di bawah. Karena di atas ini udah di atas awannya sih. Nih. Terus ini juga baru jam berapa? Jam 6 kurang. Nah, ini para jomblo yang mau video. I think it's good. Ayo, let's go. Mana? Bawa apa ke atas? Kita ke bawah. Udah mulai ngantri guys. Udah mulai ngantri untuk berfoto. Iya bang, buka dulu. Kontak. Main cuma Bagus nih. Ini bagus nih view-nya tuh. Lu di mana? Ini ada fotografer. Di sendiri fotonya. Iya. Nah, ini kita udah di atas awan nih. Di atas awan. Good view. Nah, muncul situ bang dulu, saya foto dari sini. Tuh, keren Baru guys. jelas tuh. Enggak ada kaca di awan ya. Memanjakan kita semua. Ini dia view-viewnya. Nice. Gimana guys menurut kalian? Wah, sayangnya gelap banget. Nah, kalau begini kelihatan nih. Daripada foto-foto, saya cuma ngeplok, mini vlog. Untuk perjalanan berapa jam tadi ya? Perjalanan hampir 4 jam dari Tangerang. Tapi alhamdulillah nggak ada kendala apa-apa dan perjalanan juga lancar. Wah, di bawah juga bagus nih spotnya nih. Nah tuh. Masya Allah, kita sambil nunggu sunset guys. Nunggu sunset. Best view, Masya Allah. Keren guys. Belum. Ke bawah nih, ke bawah. Oke guys, ini dia. Kayaknya view-nya kurang kalau nggak ke kiri. Ini dia view dari atas.
Ini dia dari kamera jauh ya, padahal mah deket banget.